Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian halaman yang keenam yang paling atas yaitu qiyamuhu ta'ala binafsih. Qiyamuhu ta'ala binafsihi artinya berdiri Allah Ta'ala dengan sendirinya. Maka mustahil tiada berdiri dengan sendirinya. Dalilnya firman Allah Ta'ala, innallaha laganiyun 'anil 'alamin. Artinya bahwasanya Allah Ta'ala yang kaya daripada sekalian alam. Nah, kemudian diantara lagi sifat wajib bagi Allah itu sifat qiyamuhu ta'ala binafsih. Artinya berdiri Allah Ta'ala dengan sendirinya. Maka mustahil tiada berdiri dengan sendirinya. Nah, tiada berdiri itu digarisi bian arti di situ iftiqar, yakni berhajat. Nah, jadi Allah Ta'ala itu berdiri dengan sendirinya ya. Mustahil tiada berdiri dengan sendirinya. Nah, tiada berdiri dengan sendirinya itu artinya adalah berhajat. Jadi Allah Ta'ala itu sugih. Mustahil Allah Ta'ala itu susah. Allah Ta'ala itu qiyamuhu ta'ala binafsih. Mustahil Tuhan itu ibtikar ila gairih, berhajat kepada yang lain. Nah, di dalam kitab tauhid berbahasa Arab, qiyamuhu ta'ala binafsih itu ada dua arti, pecah dua. Qiyamuhu itu pecah dua. Apa arti Tuhan itu berdiri dengan sendirinya? Ada dua arti. Arti yang pertama, cabang yang pertama, Allah Ta'ala kada berhajat kepada tempat. Allah Ta'ala kada berhajat dengan tempat. Garis miring zat. Nah, jadi Allah Ta'ala kada berhajat kepada tempat, garis miring zat. Nah, jadi Allah Ta'ala itu mengapa kada berhajat kepada tempat atau berhajat kepada benda, kepada zat? Allah kada berhajat karena Allah Ta'ala qiyamuhu ta'ala binafsih. Nah, jadi Allah Ta'ala itu berdiri dengan sendirinya. Beda dengan putih, kertas putih, baju putih. Warna putih inya pasti ibtikar, pasti inya berhajat. Kemana berhajat si warna putih? Berhajatnya kepada kertas, berhajatnya kepada kain. Kertas itu adalah benda, kain itu adalah benda. Kawalah warna itu inya berdiri sendiri, kada kawa. Si warna itu, si putih itu harus berdiri di kain, harus berdiri di kertas. Karena si putih itu kada kawa inya bersendirian, inya pasti berhajat lawan tempat, pasti berhajat kepada benda. Karena si putih kada kawa bersendirian. Nah, Allah Ta'ala kada sama dengan putih yang berhajat kepada tempat. Lalu timbul pertanyaan,
Arasy itu apa? Kursi itu apa? Nah, Allah menciptakan arasy, singgasana, istana. Allah menciptakan arasy dengan kursi. Allah tidak bertempat di arasy, Allah tidak bertempat di kursi. Cuma mengapa Allah menciptakan arasy, mengapa Allah menciptakan kursi, itu adalah simbol bahwasanya Allah itu Malikul Mulki. Allah itu raja daripada segala raja. Ujar kakanakan king of the king ya. Raja daripada segala raja. Allah itu Malik, Allah itu raja. Nah, biasanya kalau raja itu mana istananya? Nah, tuh Arasyidin. Mana kursinya? Tuh kursiyus samawati wal ard. Ada kursinya. Mana tentaranya? Tuh malaikat-malaikat tuh tentaranya. Mana kolamnya? Tuh ada kolamnya. Mana lohnya? Ada lohnya. Nah, jadi oleh karena itu Allah Ta'ala itu kada berhajat kepada tempat. Munya Tuhan berhajat kepada tempat, berarti Tuhan itu kada kiamu ta'ala binafsih. Bahkan ulun lihat di dalam kitab tafsir, hanya saja Allah menciptakan arasy itu untuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, Nabi kita Isra Mi'raj tak. Nah, ke arasy kan Nabi tak. Nah, jadi sekali lagi Tuhan itu kada bertempat. Guru kayak apa di dalam kitab Sahih Muslim? Ada seorang jariyah yang ditanya oleh Nabi kita Muhammad, "Aina Allah?" Di mana Allah? Jawabannya Is-sama, di langit. Nah, jadi kata-kata di mana Allah lalu dijawab oleh si jariyah itu Is-sama, di langit. Nah, kata-kata Is-sama itu artinya ma'budun Is-sama. Allah itu disembah di langit. Bukan Tuhan itu bertempat di langit. Tuhan punya bertempat di langit, berarti Tuhan itu jauh dari bumi. Punya Tuhan di bumi, berarti Tuhan jauh dari langit. Mengapa disebut Allah itu di dalam hadis itu Is-sama kalimatnya? Artinya Allah itu ma'budun Is-sama. Jadi Allahu Is-samawat umpama. Jadi kalimat Allah itu adalah jamid. Sedangkan Is-sama itu huruf jar berta'aluk. Ta'aluk huruf jar itu kepada dua. Satu fi'il, kedua syibih fi'il. Syibih fi'il itu diantaranya masdar, isim fa'il, isim maf'ul. Nah, contoh isim maf'ul Allah Is-sama, Allah ma'budun Is-sama. Allah itu disembah di langit. Karena Tuhan itu menyembah di bumi itu banyak Tuhan. Hampatung Tuhan, matahari ada yang menjadikan Tuhan. Paling banyak Tuhan ya, orang-orang di India sih tak. Sampai tikus saja jadi Tuhan, sapi jadi Tuhan. Nah, jadi kalau ma'budun Is-sama itu pasti Allah seikong. Adapun ma'budun fil ar itu banyak, karena di bumi ini banyak orang yang menyekutukan Allah, banyak orang menyembah selain Allah. Jadi jawabannya Allah Is-sama itu betul. Cuma sekadar kita tahu Tuhan kada bertempat.
Allah menciptakan bumi, Allah menciptakan langit. Munya Tuhan di langit, pertanyaan satu, sebelum diciptakan langit, sebelum diciptakan bumi, Tuhan di mana? Di bawah jembatan lah. Kada mau, kada masuk akal itu nah. Jadi Allah itu tidak bertempat sebagaimana Allah Ta'ala sebelum menjadikan segala tempat. Allah tak bertempat. Nah, cuma mun ada orang menyambat aina Allah, Allah pisama aja. Itu artinya Allah disembah di langit. Karena para malaikat menyembah siapa? Menyembah Allah. Berarti Allah pisama, ay Allah ma'budun pisama. Bukan Tuhan itu di langit. Munya Tuhan di langit berarti Tuhan bertempat. Oleh karena itu di dalam kitab Kifayatul Awam mun kada hilap, jadi jar musannif jar pengarang kitab tauhid itu hati-hati Jepang kita orang awam nih menyambat kayak pajar nih kisahnya nih, anu kita serahkan lawan di atas saja, kita serahkan lawan di atas. Itu kata-kata itu hati-hati munya menjadikan akidah. Nah berarti kita jatuh ke syubhat, keluar daripada ahli sunnah wal jamaah. Jadi sekali lagi, Tuhan tidak bertempat. Bahkan Allah lah yang menjadikan segala tempat. Munya Tuhan bertempat berarti Tuhan itu sebelum adanya tempat, Tuhan di mana? Jadi kan daur tasalsul aneh jadinya. Jadi sebenarnya sebelum ada langit, sebelum ada bumi, Tuhan itu sama aja. Tuhan itu sama aja kada bertempat. Karena munya Tuhan bertempat berarti Tuhan itu berhajat. Nah yang kita nih pasti berhajat kepada tempat. Kita nih pasti berhajat lawan rumah. Nah, kita berhajat kepada tempat. Satu dulu. Yang kedua, makna yang kedua dari qiyamuhu ta'ala binafsih. Makna yang kedua qiyamuhu ta'ala binafsih itu Allah kada berhajat kepada mujid, mukhassis, orang yang mencipta, orang yang menjadikan. Nah Tuhan tidak berhajat. Mengapa Tuhan kada berhajat lawan yang menjadikan? Karena la mujida illallah, tidak ada yang menciptakan kecuali sidin aja saurangan di benua tuh nah, ya kah kadada nang bisa maulah wadai untuk kecuali acil. Kok masa acil berhajat lawan nang acil nang lain? Karena di nang lain kadang bisanya juga. Nah dintu juga Allah Ta'ala itu berdiri dengan sendirinya. Berdiri dengan sendirinya, Tuhan kada berhajat kepada pencipta nang lain. Karena nang lain memang kada kawa mencipta. Yang mencipta itu saikom aja Allah. Nah itu artinya. Nah berarti dalil kita nang seberataan ini nah, kita ini seberataan maujud, sesuatu yang diadakan. Kita ini makhluk, sesuatu yang diciptakan. Berarti diri kita berhajat kepada Allah yang mencipta. Mudahan kita jangan meninggalkan Allah di apa juga keadaan. Libatkan Allah, ya kan? Di dalam gawian kita lah. Di dalam doa kita, di dalam pikir kita, di dalam pandangan kita. Mudahan kita selalu ingat Allah. Termasuk usaha libatkan Allah. Nyemunya mau melibatkan Allah, insya Allah Allah Ta'ala tuh menolongi
kada malihatakan. Nah dinta karena kita memadahkan diri kita iftikar, memadahkan diri kita berhajat, punya diri kita mengaku kita berhajat, insya Allah Allah Ta'ala menolongi. Nangalih itu kita ini sombong bangetannya, rasa pintar, rasa alim, rasa sugih, rasa sihat, lalu kada melibatkan Tuhan. Allah tuh kena bisa lihat tiring, takkan gitu kan? Ini pintar juga, ini sugih juga. Nah, jadi oleh karena itu sekali lagi kita ini ada jirim kita, badan kita, yang kedua ada sifat kita, karakter kita. Ada jirim, ada arat. Orang yang paling berhajat pada diri kita adalah sifat kita. Karena si sifat itu satu dicipta Allah, yang kedua inya pasti berdiri kepada benda. Adapun si benda inya pasti berhajat kepada orang yang mencipta. Nah, berarti si arat, si sifat itu lebih pakir daripada si benda. Cuma kedua-duanya pakir. Nah, kedua-duanya berhajat lawan Allah. Nah inilah dalil-dalil Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada di antara doa Nabi, ujar Nabi, Allahumma agnini, ya Allah kaya akan ulun, sugih akan ulun, bil ibtikar ilaika, dengan berhajatnya ulun lawan pian. Sugih akan ulun dengan berhajatnya ulun lawan pian. Wala tabtakirni, jangan pian pakirakan ulun, jangan pian susahkan ulun, bil istigna angka, dengan ulun sumbung lawan pian, kada berhajat lawan pian. Jadi mun ada orang kada membutuhkan Tuhan, itu dalil orang itu pakir. Mun ada orang itu selalu meminta berdoa kepada Allah, selalu taat ibadah kepada Allah, itu orang itu sugih. Ternyata dulu sugih hati. Nah, anak Abdul Ghani, aku hamba orang sugih. Sekalipun kita di tangan kada banyak berduit, cuma dikayah Tuhan banyak nikmat. Sekalipun kada kita menyimpan, cuma di sisi Tuhan banyak bendahara nikmat. Nah jadi sekali lagi doa Nabi Muhammad melajari kita iktikar kepada Allah. Ujar Nabi, ya Allah sugihakan ulun. Kayak apa caranya menyugihakan ulun? Ulun ini selalu berhajat lawan pian. Jangan miskinakan ulun dengan sebab ulun merasa sugih, merasa kada berhajat lawan pian. Nah jadi dalil menunjukkan kesugihan seorang hamba ketika hatinya tetap berhajat kepada Allah. Kemiskinan sebenarnya bagi hamba ketika hamba itu sombong, kada berhajat kepada Allah. Nah itu Nah satu, ini dalil bahwasanya Nabi kita pun menampakkan iktikarnya kepada Allah. Kemudian yang kedua ulang. Yang kedua, sugih Allah itu berbeda dengan sugih kita. Sekalipun disambat sugih, gitu. Di manakah dilihat manusia ini sugih lah? Mobilnya kah? Gitu. Rumahnya kah? Rumahnya bona, gitu. Hampian dia muntah di mana aja?
ulun di amun teh itu kadang ngalih kada dicari. Amun teh itu pal 12,5. Punya ada rumah ganal tingkat 2, bepagar ganal. Sebelahnya nang halus tuh ya tuh ya. Gitu, sangkaan orang sugi. Sekalinya nang halus di sebelah tuh iya tuh ya. Gitu, orang parkir mobil, seorang parkir jukung. Barangkali rumah, rumah itu simbol kesugihan seseorang. Mobil simbol kesugihan seseorang. Pakaian yakah simbol kesugihan orang. Jam tangan itu simbol kesugihan seseorang. Itu simbol kesugihan. Cuma biar rumah genap, mobil hara, cuma kulir bersadakah. Kamu sigit tuh halaman dah. Itu berarti orang itu belum sugih. Anu sombong lawan Tuhan nang ampun duit tuh nah sombong. Jangan kayak Abu Jahal, jangan kayak Abu Lahab, akabir mujrimiha. Mereka itu memang beduit. Nang beduit itu tuh maulah sombong lawan Nabi kita Muhammad. Lain Bilal, baik lain Ibnu Mas'ud, ya kan? Lain Ammar bin Yasir. Mereka itu budak. Mereka itu hamba sahaya. Mereka itu orang miskin. Mereka itu orang du'afa. Ternyata mereka lah yang beriman kepada Nabi kita Muhammad SAW. Sedikit nang sugih beriman. Nang kaya Abdurrahman bin Auf, nang kaya Sayyidina Abu Bakar, nang kaya Sayyidina Utsman. Kebanyakannya nang sugih-sugih mahantam ke Nabi, memusuhi ke Nabi. Nah jadi hati-hati dengan kesugihan. Nang maulah inya terdinding terhijab lawan Tuhan. Padahal sugihnya makhluk kada sama dengan sugihnya Tuhan. Di mana kada samanya? Nah, sugihnya Allah itu sugihnya mutlak. Mutlak tuh kalau bahasa ulun sugihnya dari sononyo. Tuh sugihnya mutlak namanya. Sugih dari sononyo. Yang kedua, sugih makhluk. Adapun sugih makhluk itu sugihnya muqayyad. Sugih muqayyad itu apa? Sugih muqayyad itu sugih nang kada dari sononyo. Kita ini lahir kada membawa apa-apa. Betul aja lah. Adakah orang lahir berbaju? Adakah orang lahir bersalawar? Ada nang bakar udung lahir. Sekalinya mamanya kada terpacul salawar. Itu lain lagi kisahnya. Nah, bidan takajud Allahumma sholli ala Muhammad ya. Apa bakar udung aja. Mamanya kada ingat memacul salawar dalam. Dede. Jadi orang lahir kada membawa apa-apa. Setelah ganal kita ganal hidup, lalu kahulu kahilir mencari apa-apa, cari duit, cari ini, cari pangkat, cari ini, cari itu. Sudah mati meninggalkan apa-apa. Waktu gagah, waktu hidup mencari apa-apa, sudah mati meninggalkan apa-apa. Di negeri akhirat dihisap nang apa-apa. Hibat manusia ini hibat benar Pak. Hibat benar Pak. Nah jadi oleh karena itu hendak mengurangi hisap, kita berdoa nah subuh ini.
Mudahan Allah matiakan kita miskin. Ada gancang aminnya. Kayaknya kadewani kayaknya. Kadewani. Sampai ini aja nabi ulun ulang bahasa. Mudahan hidup disugihakan. Mudahan mati dimiskinakan. Wani ya ileh. Imunisasi sudah. Dinta. Kayak apa caranya? Caranya kadang ngaleh. Ketika kita sudah tua, ya kan? Dinto kiawi anak, sini nak, kumpul, anak kumpulakan anak itu. Apa bah ngumpulakan kami? Abah nih nakai sudah tua, inggi ibaratnya nyiur, karing mahadang gugur. Ibaratnya benih itu masak, mahadang rabah, mahadang dikatam orang. Nah, didata Tuhan sudah. Kada papai abah nina hendak memadahkan harta. Himung banget akan mendengar harta. Didata anak lah ingatakan pom bensin Banjar Budaran Banjar Barat itu ingatakan ampun orang. Ampun kita lagi abah begawinya di situ. Nah, jadi ini ikam nak lana rumah di sini, ikam tanah di sini, ikam nang toko di sini. Jadi ketika kita tuh meninggal, dah anak ada lagi betungkih warisan. Sudah kita bagiakan lawan anak, kita hibahkan, kita beriakan ikam sini. Diletak. Kadang menyugihakan anak imbah mati lah. Inya bujur-bujur berbagi. Adinta kita kepingin melihat anak nyaman, kita hidup juga. Jadinya senang lawan seorang, bakti lawan seorang. Karena harta itu kadang terbawa mati juga. Nah berarti kita miskin harta, maringani hisab di kubur, maringani hisab di negeri akhirat. Hidup sugih, mati miskin. Kayak apa caranya? Sebelum meninggal, harta itu hibahkan ke anak. Nah, anjur harta ke masjid pulang. Ya Allah. Nah, maringani hisab kita, maringani hisab. Itu pintar tak gitu tak. Mudahan kita jadi pintar orang sugih. Pintar orang sugih. Ini perasaan ulun lah, punya ada orang sugih masuk neraka, rugi. Itu tak. Orang miskin begini aja rugi. Mana sakit di dunia, neraka lo pulang. Itu tak. Maksud ulun tuh sama ini. Kan orang sugih itu dengan hartanya inya kawa bangun masjid, dengan hartanya bangun pesantren, dengan hartanya inya kawa bantu majelis taklim, dengan hartanya inya berumroh, dengan hartanya inya berhaji, dengan hartanya inya berkurban, dengan hartanya berarti harta itu sarana masuk punya berduit masuk neraka, begeru kepala aja lagi nah. Kemana selama berduit menggunakan harta? Rugi ngarannya. Ya kan? Nah jadi sama itu. Jadi Tuhan mau unjuki harta tuh untung banget, sarana surga selesai. Itu sarana surga. Nah jadi satu. Dua. Jadi yang kedua, sugih kita kada sama dengan sugihnya Allah. Sugih Allah mutlak, sugih kita mukayyab. Sesugih-sugih kita kada dari sononyo. Sugih kita ima-ima bagawi, ima-ima warisan. Sugih itu dua. Ima-ima waris, ima-ima perintis. Kalau perintis berarti sidin berusaha mulai nol. Arwah abah mati tidak meninggalkan harta, bahkan meninggalkan hutang lagi, ya kan? Jadi kami berusaha dari nol sampai berduit. Oke, berarti sugih pian, sugih perintis. Berarti asalnya tidak sugih,
berarti ngarannya sugihnya mukayyab, ngarannya hanya raja berkat berusaha adenta. Atau sugihnya mawaris arwah abah, mawaris harta arwah mama, ya kala adenta. Yang sugih itu kuitan lain seorang, karena harta itu harta kuitan, bukan harta seorang. Yang berduit itu kuitan, bukan seorang. Itu mati kuitan, pindah warisan ke anak. Sugihlah anak, sugih anak karena warisan. Jadi ada sugih pewaris, ada sugih perintis. Kedua-duanya asalnya kada sugih juga, kada sugih juga. Itu tak. Jadi kada sama tak. Lawan juga ulun tiring-tiring juga lah. Ulun kira lah kita nih sasar baduit, sasak banyak baharta, sasar kada bahajat. Lain bahajat tetap kada pacul, sifat hajat tuh kada pacul. Biisi anak banyak nggih, ulun bisi anak 8. Sugih ulun nek, sugih anak bahajat ulun pian mencari orang yang menggini di rumah. Kada kawa bini ulun saurangan lawan ulun, kada sawat besuruy umanya, cagat rambut kayak kuntilanak. Ulun cariakan orang di rumah menggini kesawat bini besuruy. Jadi sangkaan kita saku kada bahajat sakulah. Sama ai banyak diisi mobil, berhajat lawan tukang supirakan. Itu tak mencari supir tak. Ulun kira sasar banyak diisi mobil, kada mencari orang lah, mencari orang. Bahajat itu tak. Gonol rumah tuh gonol bener, gonol banget rumah. Itu tak. Mengkaya nang rumah India. Pal berapa itu tak di Banjar sih tak. Kenal banget rumah nang kaya India. Begawi di rumah nang gonal tuh, napa gawiannya sebuting aja, buka tutup. Napa nang dibuka jendela. Jadi membuka jendela orang sugih itu mulai pagi sampai tengah hari. Hanyar tak keliling, malapahnya ya. Munya tengah hari itu hanyar tak buka langsung menutupi ya lagi. Ya kalau munya kada ditutupi sanjar ya. Berarti begawe di situ buka tutup wara. Lapah jadi orang sugih tuh lapah. Nang nyaman tuh saurang sugih. Paham bah. Alabio. Lapah orang sugih itu lapah. Nang nyaman tuh saurang. Mudahan murah rezeki berdatang. Dadapang kada bahajat dadapang. Parut ini punya lapar berhajat. Ya tenggorokan punya haus berhajat. Nih, adakah manusia kada bahajat? Ya Allah, punya sakit parut bahajat. KWC jadi orang kodok hajat tak. Dada manusia ini kada bahajat, kayak apa aja sugihnya tatap bedengkak di WC. Anu malajari jangan sombong aja bang, malajari jangan alimnya kah, sugihnya kah, bepangkatnya aja, tatap tak umut di WC. Nah apa nang disombongakan nah? Kita ini makhluk sosial, kita ini ibtikar. Itu kita kada kawa hidup sebatang kara, batangnya rabah karanya buka. Kawalah hidup saurangan, dah kawan. Kipas angin tuh jadi berputar. Asih sudah li. Kipas angin tuh jadi berputar karena ada min dengan plus. Cobaan min tunggal kada dihidupi biar bercocok inya. Biar ada listriknya. Inya min aja. Ketika dihidupi lalu datang si plusnya. Maka berputarlah kipas angin. Hidup kada kawa min tunggal, hidup kada kawa plus tunggal. Si min berhajat kepada
plus. Kada di ngarani guru mun kadada murid, kada di ngarani murid mun kadada guru, kada di ngarani abah mun kadada anak, kada di ngarani anak mun kadada abah. Hidup jangan sombong. Situ dikiau guru gara-gara ada murid. Jangan sombong. Jadi kita ini saling membutuhkan. Nisbah tadayyub, tadayyapa, ya tadayyapu, tadayyupan. Mubtada berhajat kepada habar, habar pun berhajat kepada mubtada. Mudab mencari mudab ilaih, mudab ilaih pun pasti mencari mudab. Kada kawa saurangan, kada kawa. Kita makhluk sosial. Tertawa aja kita berhajat lawan orang. Cobaan tertawa saurangan. Atar orang sambang lihom. Dak kawa kita. Berarti dalil kita ini berhajat. Ya kan? Laki butuh bini, bini bahasa Indonesia, lain bahasa Banjar. Bahasa Banjar lanji bahasa Banjar. Ya kan? Laki pasti butuh bini, bini pun butuh laki. Itu pasti itu. Hidup kada kawa, kada kawa. Bahkan ulun ini hanyar sadar, hanyar paham. Allah menciptakan perempuan dari tulang rusuk. Allah ciptakan perempuan itu dari tulang rusuk. Berarti babinian itu tulang rusuk. Tulang rusuk sebelah kiri. Munya patah dua berarti babini dua. Patah tiga babini tiga. Munya ramuk parai. Jadi munya belum kawin tuh, ayo cepet kawin. Karena di padang orang ramuk. Ramuk pintar ramuk lah, ramuk tuh hancur. Ramuk. Nah babinian ini tulang rusuk. Sedangkan lalakian itu seperti jantung. Jantung. Pertanyaan satu, jantung menjaga tulang rusuk menjaga jantung. Tulang rusuk menjaga jantung. Berarti pertanyaan, laki menjaga bini atau bini menjaga laki? Hanya sadar rupanya si laki ini pasti butuh bini. Apalagi mahir sorong sintak juga. Waktu di rumah dimamai bini, disariki bini, marah sebini, kada tahan juga bully ke rumah kuitannya. Hanyar sadar nang laki. Ini manusia tuh terkadang sama itu. Ada tuh disariki, kadada dicari. Oleh karena itu ketika ada sayangi. Jadi alhasil kesimpulan sama ini aja, yang sugih itu saikong aja. Siapa? Allah. Selain Allah makhluk sosial, selain Allah kita berhajat. Jangan sombong dengan sugihnya, jangan sombong dengan pangkatnya, jangan sombong dengan keturunan darah birunya, jangan sombong karena kepintarannya. Mudahan kita jangan sombong. Kita makhluk sosial, kita berhajat. Firman Allah Ta'ala, innallaha laganiyun anil alamin. Artinya bahwasanya Allah Ta'ala yang kaya daripada sekalian alam. Tuhan kada berhajat dengan iman kita, Allah kada berhajat dengan ibadah kita. Dalil bukti di bumi, ulun kada bepandir di langit. Di bumi ini kira-kira mana banyaknya orang beriman lawan orang kafir? Banyak orang kafir pada orang beriman. Amerika, ya kan? Di Australia, di Eropa, di Asia, ya kan? Hitung banyak orang kafir.
Nah nyata dulu agama Islam satu, selain Islam banyak Buddha, Hindu, ya kan, Kristen, apalagi agama tuh. Berarti dalil menunjukkan di bumi ini banyak orang yang kada beriman. Nah, ketika bumi ini banyak orang kada beriman, itu satu dalil menunjukkan Allah Ta'ala kada berhajat dengan iman kita. Situ beriman tak kada kata sarahmu, munya situ beriman situ untung, situ munya kafir situ nang rugi. Aku je Tuhan untung kada, rugi kada. Allah kaya, Allah kada berhajat dengan kita, iman kita. Beriman pulang. Kita Indonesia mayoritas orang beriman, alhamdulillah. Mudah kita hidup beriman, mati beriman. Nah, orang beriman tuh kira-kira orang beriman tuh mana banyaknya orang taat lawan maksiat. Ini kira-kira tak salah ya apa juga. Kira-kira mana banyaknya orang taat dengan orang maksiat. Banyak maksiat, ya kan? Mengapa jadi ulun memadahkan banyak orang maksiat? Berarti dalil Tuhan kada berhajat dengan taat kita. Tuhan kada berhajat dengan taat kita, sembahyang kita, puasa kita. Kita yang berhajat taat lawan Tuhan. Kita yang berhajat beriman kepada Tuhan. Jangan sombong lawan Tuhan. Jangan kada sembahyang. Orang kada sembahyang tuh orang sombong. Entah. Jadi kita berhajat lawan Allah. Jangan tinggalkan Allah. Kayak apa aja begawi, jangan tinggalkan sembahyang. Cobaan sembahyang ditinggalkan, Tuhan ditinggalkan. Kada beberkat, gawian kada beberkat. Linta, jangan sombong lawan Tuhan. Lihat karon, kayak apa sama dengan karon? Lihat saklabah, lihat bersisa, lihat iblis. Kada usah sombong dengan ilmu, kada usah sombong dengan ibadah, kada usah sombong dengan harta. Ingatkan Tuhan kada berhajat, kita nang berhajat. Jadi jangan angkuh lawan Tuhan. Nah, sama itu dalil tuh lah, dalil kita berhajat, Tuhan kada berhajat. Nah, kemudian pulang, maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia menyatakan hajatnya dan fakirnya kepada Allah Ta'ala Subhanahu wa Ta'ala adanya. Orang bahari amalan qiyamuhu ta'ala binafsi itu adalah kasratud doa wa zikir, banyak-banyak berdoa dan banyak-banyak berzikir. Kita hendak guring mudah ingat Allah. Bismikallahumma ahya wa bismika amut. Bangun guring ingat Allah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Ya kan? Masuk WC ingat Allah. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khabaisi. Keluar WC ingat Allah. Gufranaka alhamdulillahilladzi azhaba anil adza wa afani. Makan ingat Allah. Apa doa makan? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Tuntung makan ingat Allah. Apa doa imbah makan? Nah, ingat lagi. Apa? Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Punya kadini apa aja mudahan kita ingat Allah. Jangan lingkau, jangan jumping, jangan gaplah, jangan melupakan Allah di dalam apa juga kesehari kita. Guring kita, bangun guring kita, makan kita, tuntung makan kita, masuk WC, keluar WC, bebaju kita, pacul baju kita, musafir kita, keluar rumah, masuk ke dalam rumah. Mudahan kita selalu ingat lawan Allah. Allah jangan dibelakangi. Jadikan Allah itu kiblat hati. Allahu kiblatu qulubina. Allah itu adalah
kiblat hati kita. Sebagaimana badan kita sembahyang berkiblat ke Baitullah, maka kiblatkan Allah itu di dalam hati kita. Jangan hati kita berkiblat ke dunia. Munya kita kiblat ke dunia, Allah macangan tebelakang. Cukup dunialah kiblat ke kita. Baju ke kita, jam tangan, kacamata, ya kak, sunyaan ke kita. Jadi dunia tuh ke kita sudah. Munya dunia ke kita, kita jangan ke dunia, kita ke Allah. Nah, jadi sekali lagi libatkan Allah apa juga di dalam pekerjaan kita. Mudahan berduduk ingat Allah, mudahan berdiri ingat Allah, mudahan berabah ingat Allah, sambil berkendaraan menyupir mudahan ingat Allah. Mengapa? Karena kita berhajat. Nah, kemudian wahdaniyat inggan situ sallallahu ala Muhammad. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu saleh salihah, mudahan mati husnul khatimah. Jangan ada hutang lawan Allah, jangan ada hutang lawan hambanya Allah. Mudahan sugih berataan. Amin. Ya Rabbi bil Mustafa bala maqasidana wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma madha Mustafa bala maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat. Amin.